2021 hk'awꞈ March ha pa 24 nyi, shiˉ peuˍ shehˆ nyi, yawˬ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 13, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 10 ka naˉ 13. Chaw yaˇ hui g'a hpuˇ jaw ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ceh tiˉ nawˬ hui g'a hpuˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htawˇ ka tiꞈ yeˬ leh, nawˬ hui hkanˍ maˇ g'aˇ ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yawˇ a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, nawˬ hui hkanˍ hpehꞈ tuˬ ponˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ gu taˍ tuˬ yoˬ. Ponˬ ve yaꞈ k'aw. Teˇ nyi htaˇ, ti mi heh te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ ve piˉ laˬ teˇ hkeh lehˬ, iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve naˍ bawehˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ce ve yoˬ. Piˉ laˬ chi kaꞈ yawˇ ponˬ gaˇ ve pa taw g'aˇ hteꞈ zuhˆ kuˬ ve yoˬ. Piˉ laˬ kuˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, ti mi heh te paˍ chi ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ tcuh caˇ laˬ ve piˉ laˬ chi awˬ mawˇ iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve naˍ bawˬ ve awˬ hk'e tawˍ hk'aw lo chehˇ a law ceˇ. Chi pa taw yuˬ tawˆ kaꞈ maˇ g'a, yuˬ tawˆ ve kaꞈ haꞈ jaˇ-oˬ. Chi pa taw yawˇ dawˇ nyi ve, A, piˉ laˬ chi ngaˬ tcuh caˇ laˬ ve kaꞈ maw kaꞈ maw jaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi yuˬ tawˆ k'o kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a ceh k'awꞈ peuˬ tuˬ ve. Chi pa taw te maˇ laˬ-oˬ. Awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ca kuˬ leh yawˇ htaꞈ teˇ pawˆ tiˉ naˍ bawehˬ chi awˬ hk'aw lo duˇ tuˬ piˇ-a yoˬ. Yawˇ htaꞈ duˇ tuˬ piˇ-a k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve ngaˬ ve awˉ k'aꞈ nuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chaw hk'aw lo maˇ k'awꞈ ce luꞈ-e k'o, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ hpaˍ kaꞈ g'a ponˬ ve tehꞈ yawˇ nyi ma hk'aw chi hk'e dawˇ leh, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ca kuˬ leh, naˍ bawˬ chi hk'aw lo ce keu-a ve piˉ laˬ chi htaꞈ yawˇ duˇ tuˬ ve yoˬ. Jeꞈ duˇ leh jeꞈ yaˇ leh naˍ bawˬ hk'aw keu ve, teˇ hkui hkui hk'e keu peuˬ leh yawˇ k'awꞈ k'ehˉ nyi-a leh, piˉ laˬ awˬ hk'oˆ beh-oˬ hehˉ dawˇ leh k'ehˉ nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, mawˇ hawˉ chehˇ ve piˉ laˬ chi awˬ yawˇ awˬ hk'oˆ lo ce la ve jeꞈ teˇ hpaˍ hk'e te g'awˬ hpi baˬ leh, jawˆ baˬ hpi baˬ leh, jeꞈ teˇ hpaˍ chi mawˇ hkui sheh geh ce htaˇ, jeꞈ ce hkui sheh ce ve awˬ hk'oˆ hkui sheh k'awꞈ taˆ naˇ leh, yawˇ duˇ keu-a ve jeꞈ teˇ hpaˍ ve awˬ hk'oˆ lo taˆ huˉ-a law ceˇ. Oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ teˇ pawˆ jeꞈ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ duˇ keu ve, g'aˇ hteꞈ duˇ keu ve piˉ laˬ kaꞈ yawˇ hk'oˆ ce la ve jeꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ hpi baˬ hpi baˬ hpi baˬ leh taˆ naˇ taˆ naˇ taˆ naˇ leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh, piˉ laˬ chi awˬ naˍ bawˬ chi awˬ hk'aw lo tawˆ la gaˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. A poˍ ehˉ chi teˇ maˬ hk'a shuˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ kuiˬ lo gaˬ tcuh laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, ngaˬ hui maˇ hpuˇ gaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ ngaˬ hui piˉ laˬ hk'a shuˍ maˇ tawˆ-e gaˬ-oˬ k'oˆ leh taꞈ iˉ chehˇ k'oˆ lehˬ suh ve tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ g'a hpuˇ ve haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ lehˬ g'aˇ hteꞈ hpeˇ dawˇ leh ponˬ tuˬ yaꞈ k'aw ca ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ g'a ve law k'oˆ ve chi a poˍ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ teˇ hpaˍ tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ mvuhˇ hpe lo k'awꞈ taˆ-e tuˬ awˬ pon ngaˬ hui taˆ huˉ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'oˆ, oˇ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'oˆ taˇ chehˇ tcuh, ngaˬ hui chi oˇ ve hk'oˆ taˆ ciˇ-a tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, haˍ kuiˬ chi ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui vaꞈ ve boˆ-a ve g'a hkanˍ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo taˆ ciˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 10 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ hui g'a hpuˇ jaw ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ceh tiˉ nawˬ hui g'a hpuˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi hk'e g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htawˇ ka tiꞈ yeˬ leh nawˬ hui hkanˍ maˇ g'aˇ ve beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ tuˬ yawˇ a hkaw-anˬ maˇ piˇ. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve chi G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ leh hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chi ve awˬ hawˉ lo tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ nawˬ hui hkanˍ hpehꞈ tuˬ, hkanˍ k'aꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ponˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ gu taˍ tuˬ yoˬ. Ponˬ ve yaꞈ k'aw k'oˆ ve chi awˬ G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ chi ve awˬ hawˉ lo chehˇ-a k'o, ngaˬ hui awˬ ponˬ ve yaꞈ k'aw maˇ mawˬ taˍ. Chi ve awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui tuꞈ hkanˍ ve, haˍ g'awˇ ve, hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma luˬ ve, chi ve awˬ hk'oˆ ngaˬ hui taˆ chiˇ-a htaˇ, ponˬ ve yaꞈ k'aw chi g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ lo ce la ve jeꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ hpi baˬ leh jeꞈ hk'oˆ taˆ naˆ ve piˉ laˬ hk'e le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo taˆ naˆ leh, ponˬ tuˬ awˬ pon yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui caˇ tuˬ loˍ ve. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ pa lonˉ tehꞈ k'oˆ ve, Aˍbraˍhanˍ ve yonˍ ve htaꞈ G'uiˬsha caˇ nyi ve teˇ yanˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ tuˉ tanˇ laˇ-oˆ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ponˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ gu-a ve oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma le. Aˍbraˍhanˍ leh awˬ tehˬ awˬ na tuˉ tanˇ laˇ ve tehˬ tehˬ yoˬ law k'o, Iˉcaˆ awˬ tan tuˉ tanˇ tuˬ ve yawˬ ehˉ teˇ hkeh htaꞈ G'uiˬsha awˬ gu tehˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve htaꞈ maˇ shiˍ tcuh, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ maˇ shiˍ tcuh. Aˍbraˍhanˍ kaꞈ maˇ shiˍ, maˇ shiˍ pa taw tuˉ tanˇ laˇ k'oˆ ve ca tuˉ tanˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na tuˉ tanˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e maˇ heˆ awˬ. Awˬ tehˬ awˬ na tuˉ tanˇ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha k'awꞈ beˆ maˍ piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui yawˇ Aˍbraˍhanˍ yawˇ ponˬ tuˬ yaꞈ k'aw maˇ ca. G'uiˬsha-oˬ, Iˉcaˆ maˇ heˆ leh, Iˉsaˍmeˍlaˆ maˇ heˆ k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceˬ paˍ, awˬ ceˬ ma teˇ g'aˇ g'aˇ maˇ hpehꞈ laˇ tehꞈ G'uiˬsha geh yawˇ awˬ hk'aˇ maˇ jehˬ. G'uiˬsha hk'a k'oˆ laˇ ve hk'a peuˬ htaꞈ yawˇ na yuˬ leh te ve yoˬ. Ponˬ ve yaꞈ k'aw maˇ cawˬ, te ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon yawˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ k'o ponˬ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve law k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ve Yoˇsehꞈ ehˉ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ 15 hk'awꞈ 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 suhˍ hk'awehꞈ htaˇ kaꞈ yawˇ zuhꞈ maˆ maˆ chehˇ-oˬ ve, yawˇ zuhꞈ maˆ mawˬ, zuhꞈ maˆ maˆ ve, zuhꞈ maˆ maˆ ve, caꞈ k'aꞈ cuˇ leh maˆ ve, mvuhˇ nyi ha pa cuˇ leh maˆ ve, chi hk'e zuhꞈ maˆ teˇ hpaˍ maˆ ve pa taw, chi hk'e ve zuhꞈ maˆ kaꞈ ca maˆ ve k'oˆ leh, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ nyi bawˬ leh yawˇ htaꞈ luˬ tuˬ te piˇ ve yoˬ. Shu ceˬ g'a te ve yoˬ. Htawnˍ hk'aw lo g'a gaˬ-e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ i htaˇ kaꞈ taˍ leh yawˇ lehˬ zuhꞈ maˆ htaꞈ cuˇ leh, yawˇ chi hk'e g'a hkanˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ leh meuˇ yawˇ zuhꞈ maˆ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ hpeuꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ zuhꞈ maˆ maˆ taˉ ve hk'e le ve jawˇmawˇ lonˉ ve chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ g'a taˉ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ zuhꞈ maˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e te tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maw piˇ-a k'oˆ lehˬ, ngaˬ lehˬ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ-e tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ. Yawˇ mawˬ haˉ taˍ ve zuhꞈ maˆ, shu mawˬ ve zuhꞈ maˆ, yawˇ mawˬ haˉ ve zuhꞈ maˆ chi hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ mawˬ ve zuhꞈ maˆ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ awˬ hawˉ lo ve jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ la taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi ve htaꞈ yawˇ teˇ naꞈ shiˍ-a leh laˇ k'o, maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ yawˇ ponˬ maˇ g'a ve yaꞈ k'aw chi teˇ caˇ htaꞈ k'ai tcuh leh, yawˇ ponˬ tawˆ-e ve yaꞈ k'aw htaꞈ gu piˇ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui jaw hpaw-e ve, veh hpaw-e ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon oˇ g'uˇ suhˍ lo aˬ htoꞈ ma gu taˍ laˇ tuˬ le. Aˬ htoꞈ ma gu-a laˇ naˍ ngaˬ hui maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui tawˍ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˍ daꞈ tuˬ, hkanˍ yuˬ tuˬ, coˇ caˇ tuˬ, hpeˆ dawˇ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ponˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ gu laˇ shehˍ hpaˇ-aw G'uiˬsha hpehꞈ ve law. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, maˇ hkawˇ k'o, ဘဝကို အရှုံးမပေးနဲ့, never never give up. Hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ ca yawˇ. Hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ a ciˉ kaꞈ nyi ma hk'aw taˇ ca yawˇ. Awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ yuˬ. Nawˬ mehˆ shiˍ nyi leh g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'aw lo ceh taˇ leh piˇ. Nawˬ mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo G'uiˬsha ponˬ ve yaꞈ k'aw gu-a ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ponˬ ve yaꞈ k'aw k'oˆ ve chi ngaˬ hui htaꞈ maˇ maˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hpanˍ k'ai tuˬ loˍ ve. A sho-eˬ htaˇ, paˇ shaˉ chaw teˇ hpaˍ chaw htaꞈ hpeh g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ bawˆ kuiˬ lo chaw hpeh g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, co kuiˬ lo naˆ hoꞈ jaˇ ve yehˬ miˉ lonˉ oˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ-e laˇ, maˇ heˆ k'o tiˇ pehˍ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ-a laˇ k'oˆ ve, tiˇ pehˍ laˇ k'o laꞈ haˉ suh ve, oˇ, chi kaꞈ maˇ shiˍ g'a ve yehˬ miˉ htaꞈ hpanˍ huiˍ-a k'o, yehˬ miˉ oˇ ve awˉ paˉ aˬ htoꞈ ma cawˬ kaꞈ maˇ shiˍ ve pa taw, a shu kaꞈ oˇ kaˬ lo maˇ k'ai haˆ. Chi pa taw hk'a peu-eˬ kaꞈ nyi ma luˬ leh hpehꞈ bawˬ leh chaw tiˇ pehˍ laˇ ve htaꞈ tiˉ hkanˍ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te shu na nyi piˇ ve, yehˬ miˉ lonˉ oˇ ve awˉ paˉ lo aˬ htoꞈ ma cawˬ ve le k'oˆ ve, yehˬ miˉ lonˉ oˇ ve awˉ paˉ lo hpanˍ k'ai k'o lehˬ, tiˇ pehˍ laˇ ve htaꞈ ponˬ-e ve yaꞈ k'aw cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve htaꞈ chaw yaˇ-oˬ maˇ shiˍ. Oˇ k'o teˇ ceuˬ ceuˬ g'a k'awꞈ hpuˇ tuˬ yehˇ chawꞈ aꞈ kehˉ jaˇ ve oˇ kaˬ lo cawˬ hehˉ dawˇ ve pa taw, oˇ maˇ k'ai gaˇ ve pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ laˇ lehˇ suh peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve, ngaˬ hui shiˍ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ mawˬ kuiˬ lo cawˬ ve pa taw, chi teˇ hkui g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ceh tiˉ kaꞈ taˇ nyi chehˇ. Chi ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o ponˬ ve yaꞈ k'aw cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ nyi ma k'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, piˉ laˬ leh yawˇ awˬ hk'oˆ lo ce la ve jeꞈ htaꞈ hpiˇ baˬ leh, yawˇ ve a shaꞈ ponˬ tuˬ awˬ pon yawˇ coˇ caˇ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ nyi ma maˇ sha kuiˬ dawˇ teuꞈ kuiˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo maˇ nyiˉ tiˍ taˍ tcuh leh, chi ve htaꞈ go hk'a shuˍ ngaˬ hui awˬ hawˉ lo yuˬ teh leh chi ve awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui taˆ ciˇ leh haꞈ hanˉ ve awˬ hk'aw lo chi ve htaꞈ hpanˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon ponˬ ve awˬ nyi teˇ nyi cawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha ponˬ ve yaꞈ k'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu taˍ ve cawˬ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ tawˍ daꞈ tuˬ, nyi ma taˆ-e haꞈ hanˉ ve nyi ma cawˬ ve awˬ hk'aw lo ponˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ mawˬ htaˇ hk'a gaˬ awˬ g'uˇ suhˍ k'ai-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui lehˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'anˇ leh hpehꞈ bawˬ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hpuˇ tcuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chi ve teˇ hpaˍ ponˬ k'o, ponˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ G'uiˬsha gu taˍ leh ponˬ k'ai tcuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ g'a kaˇ peuˬ. Chi pa taw chi teˇ hkui ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve, yehˬ k'a awˬ lawn, kanˉ awˬ lawn, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ lawn, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ lawn, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ maˇ k'oˆ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui baˬ taˉ leh jaw hpaw-e tuˬ dawˇ nyi chehˇ ve aꞈ kehˉ, chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ leh, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw cawˬ taˍ ve yoˬ. Ponˬ ve yaꞈ k'aw G'uiˬsha gu taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yonˍ ve nyi ma teˇ maˬ cawˬ taˍ leh, teˇ nyi le le g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ ponˬ k'ai g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai maˇ puiˉ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ caꞈ peu laˇ sheˍ. Ngaˬ hui geh lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ leh ponˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui k'ai puiˉ tuˬ awˬ pon sheh yuˬ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi htawˇ ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le htaꞈ ponˬ k'ai g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ.